Hola, bienvenidos. Hoy tejeremos un chilito mexicano. Este es mi primer tutorial hablado. Espero lo disfruten y comenzamos. En la primera vuelta haremos un anillo mágico de 6 puntos bajos. Lo cerraremos con un deslizado. En la segunda vuelta repetiremos 2 veces la secuencia de 2 puntos y un aumento, siempre marcando el primer punto de cada vuelta. Hicimos el primero, 2 y el aumento. Repetimos una vez más la secuencia y tendremos 8 puntos bajos. Vuelta 3. Repetimos 2 veces la secuencia de 3 puntos y un aumento. Marcamos el primer punto, 2, 3 y el aumento. Al finalizar la vuelta nos quedarán 10 puntos bajos. Vuelta 4. Tejeremos 10 puntos sin aumentos y ni disminuciones. No olvidemos marcar siempre el primer punto de cada vuelta. Vuelta 5. Repetiremos 2 veces la secuencia, 4 puntos y un aumento, teniendo al final de la vuelta 12 puntos. 2, 3, 4 y el aumento. Repetiremos esta secuencia una vez más. Al terminar tendremos 12 puntos. Vuelta 6. Tejemos 12 puntos. Marcamos el primer punto sin aumentos ni disminuciones hasta terminar la vuelta número 6 con 12 puntos. Vuelta 7. Repetimos 3 veces la secuencia de 3 puntos y un aumento. 2, 3 y el aumento. Terminamos la vuelta con 15 puntos bajos. Vuelta 8. Tejeremos 15 puntos bajos, marcando siempre el primer punto de cada vuelta, sin aumentos ni disminuciones. Seguimos tejiendo hasta terminar la vuelta. Repetimos 3 veces la secuencia de 4 puntos y un aumento. 2, 3, 4 y el aumento. Seguimos tejiendo hasta completar la vuelta con 18 puntos. De la vuelta de la 10 a la 11 tejeremos 18 puntos, siempre marcando el primer punto de cada vuelta. Vuelta 12. Repetimos 3 veces la secuencia de 5 puntos y un aumento. 2, 3, 4, 5 y el aumento. Seguimos tejiendo hasta tener 21 puntos en la vuelta 12. Vuelta 13. Marcamos el primer punto y tejeremos 21 puntos bajos hasta terminar la vuelta. Vuelta 14. Hacemos una disminución y la marcamos. Tejemos 6 puntos bajos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y el aumento. Tejeremos 6 puntos más. 1, 2,
3, 4, 5, 6 y el aumento. 3 puntos, 1, 2, 3 y una disminución. Nos quedamos con 21 puntos en la vuelta 14. Vuelta 15, tejeremos 7 puntos. Marcamos el primer punto de la vuelta. Dos, 3, 4, 5, 6, 7 y hacemos un aumento. Tres puntos, 1, 2, 3 y aumento. 6 puntos y un aumento. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y el aumento. Terminamos con una disminución. En la vuelta 15 tenemos 23 puntos. En la vuelta 16 repetimos 4 veces la secuencia de 4 puntos y un aumento. 2, 3, 4 y el aumento. Repetimos esta secuencia 3 veces más. Terminamos la vuelta 16 con una disminución y un punto. Al terminar la vuelta tendremos 26 puntos. Vuelta 17, tejeremos 6 puntos bajos y un aumento. 2, 3, 4, 5, 6 y un aumento. Ahora tejeremos 4 puntos y un aumento. 1, 2, 3, 4 y aumento. 5 puntos y un aumento. 1, 2, 3, 4, 5 y el aumento. Ahora tejeremos 8 puntos bajos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Terminamos la vuelta con 29 puntos. En la vuelta 18 marcaremos el primer punto y tejeremos 29 puntos en toda la vuelta sin hacer aumentos ni disminuciones. Vuelta 19, haremos una secuencia de 3 veces 7 puntos y un aumento. 2, 3, 4, 5, 6, 7 y el aumento. Repetiremos la secuencia 2 veces más. Finalizamos la vuelta 19 con 5 puntos. Al final de la vuelta tendremos 32 puntos. Vuelta 20, tejeremos 32 puntos bajos sin aumentos ni disminuciones. Vuelta 21, haremos 9 puntos y un aumento. Esta secuencia la repetiremos 3 veces.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y el aumento. Repetimos 2 veces más la secuencia. Terminamos la vuelta con 2 puntos y nos quedan 35 puntos en la vuelta. De la vuelta 22 a la vuelta 24 tejeremos 35 puntos, siempre marcando el primer punto de cada vuelta. Vuelta 25 haremos 6 puntos y un aumento. 2, 3, 4, 5, 6 y el aumento. Ahora haremos 10 puntos y un aumento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 y un aumento. Repetimos esta secuencia, 10 puntos y un aumento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 y un aumento. Ahora tejemos 6 puntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, quedando la vuelta con 38 puntos. En la vuelta 26 a la vuelta 32 tejeremos sin aumentos ni disminuciones, siempre marcando el primer punto de cada vuelta, 38 puntos. Vuelta 33, repetimos 4 veces la secuencia de 6 puntos y una disminución. 2, 3, 4, 5, 6 y una disminución. Repetiremos 3 veces más esta secuencia. Finalizamos la vuelta 33 con 6 puntos, quedando la vuelta con 34 puntos. 3, 4, 5 y 6 puntos. Vuelta 34, repetimos 4 veces la secuencia de disminución y 5 puntos. Marcamos la primera disminución, tejemos 5 puntos. 1, 2, 3, 4 y 5 puntos. Repetimos esta secuencia 3 veces más. Terminamos la vuelta con una disminución y 4 puntos bajos, quedando 29 puntos en total de la vuelta 34. Vuelta 35, repetimos 4 veces una secuencia de 4 puntos y una disminución. 2, 3, 4 y la disminución. Repetimos 3 veces más la misma secuencia. Terminamos la vuelta con 5 puntos bajos. En total, la vuelta nos quedaría de 25 puntos. Rellenamos marcando bien la curvatura del cuerpo de nuestro chilito. Nos ayudamos con nuestros dedos para que el relleno se acomode uniformemente. Vuelta 36. Repetimos 5 veces la secuencia de disminución y 3 puntos bajos. Marcamos la disminución. 1, 2, 3. Repetimos esta secuencia 4 veces más. Terminamos la vuelta con 20 puntos bajos. Vuelta 37, repetimos 5 veces
la secuencia 2 puntos y una disminución, quedando la vuelta de 15 puntos. 2, disminución. Hacemos 4 veces más la misma secuencia. Rellenamos asegurándonos que no queden huecos en nuestro cuerpo del chilito. Vuelta 38. Repetimos 5 veces la secuencia, un punto y una disminución. Marcamos el primer punto. Hacemos una disminución y repetimos esta secuencia 4 veces más. Vuelta 39, hacemos 2 disminuciones y 6 puntos bajos, quedando la vuelta con 8 puntos bajos. Terminamos de rellenar el cuerpo del chilito. Cerramos con la aguja tomando los puntos por hebra delantera. Perdemos las hebras y cortamos, así es como nos quedaría el cuerpo del chilito. En color negro tejemos 17 cadenas. Tejemos un deslizado, 2 puntos bajos, 1, 2, 2 medios puntos, 1, 2, un punto alto, y un aumento de puntos altos, que serían 2 puntos altos en un mismo punto. 1, 2. Tejemos un deslizado. Hacemos un aumento de puntos altos. 1, 2. Punto alto. 2 medios puntos. 1, 2. 2 puntos bajos. 1, 2, un punto bajo y un deslizado. Así es como nos quedaría el bigote. Enhebramos la hilaza y con la aguja la pasaremos hasta llegar en medio de los aumentos de puntos altos, que sería la mitad del bigote. Sacamos la aguja, teniendo cuidado de no jalar demasiado para no deformar el bigote. Acomodamos bien el bigote para que no se vea deforme y hacemos una lazada en medio, haciendo un nudo y apretándolo. Escondemos la hebra de las cadenas y cortamos lo que sobra. En color verde hacemos un anillo mágico de 6 puntos y lo cerramos con un deslizado. La vuelta 2 haremos 6 puntos bajos. Al terminar la vuelta dejamos hebra larga y cortamos, así es como quedaría la nariz. En la primera vuelta haremos un anillo mágico con 6 puntos bajos y lo cerramos con un deslizado. En la segunda vuelta haremos 6 aumentos. No olvidemos de marcar el primer punto de cada vuelta. Tejemos los otros 5 aumentos hasta tener
12 puntos en la vuelta 2. En la vuelta 3 repetimos 3 veces la secuencia de 3 puntos y un aumento, marcando siempre el primer punto de cada vuelta, 2, 3 y el aumento. Repetimos la misma secuencia 2 veces más. De la vuelta 4 a la vuelta 6, sin aumentos y sin hacer disminuciones, tejeremos 15 puntos en cada vuelta. Vuelta 7, repetimos 3 veces la secuencia, 4 puntos y un aumento. 2, 3, 4 y el aumento. Repetimos esa secuencia 2 veces más hasta tener 18 puntos. Vuelta 8, repetimos 3 veces la secuencia, 5 puntos y un aumento, marcando siempre el primer punto de la vuelta. 3, 4, 5 y el aumento. Al llegar al último punto de la vuelta, haremos el cambio de color, así que el punto lo cerraremos con el color de nuestra preferencia. En este caso lo cerraré con color jade. En la vuelta 9 tejeremos junto con la hebra sobrante del cambio de color para fijarla. Haremos un deslizado y este contará como el primer punto de la vuelta. Lo marcaremos. Después del punto deslizado, tejeremos 3 a 4 puntos junto con la hebra color jade para fijarla. Después cortaremos la hebra sobrante. Seguiremos tejiendo hasta tener 21 puntos. En la vuelta 10, tejemos 3 veces la secuencia de 6 puntos y un aumento. Pero en la primera secuencia, el primer punto lo tejemos en color jade y lo cerramos en color amarillo. Este es nuestro primer punto. Seguimos tejiendo, pero con la hebra color jade para sujetarla. Después cortaremos el excedente. 2, 3, 4, 5. Cortamos la hebra. Hacemos un punto más para tener los 6 puntos y el aumento. Repetimos esta secuencia 2 veces más. Al terminar la vuelta tendremos 24 puntos. Vuelta 11, tejeremos sin hacer aumentos ni disminuciones 24 puntos, siempre marcando el primer punto de la vuelta. Vuelta 12, repetiremos 3 veces la secuencia 7 puntos y un aumento. 2, 3, 4, 5, 6, 7 y el aumento. Repetiremos 2 veces más esta secuencia. El último punto lo cerraremos en color rojo. Vuelta 13, haremos un deslizado y este contará como el primer punto de la vuelta. Tejemos junto con la hebra roja 3 a 4 puntos para fijarla. Seguiremos tejiendo hasta tener 27 puntos en total en la vuelta. Vuelta 14, repetimos 3 veces la secuencia de 8 puntos y un aumento. En la primera secuencia, el primer punto lo hacemos en color rojo y lo cerramos en amarillo. Este es nuestro primer punto. Marcamos el primero.
Tejemos junto con la hebra roja para fijarla. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cortamos la hebra. 8 y el aumento. Repetimos esta secuencia 2 veces más. Vuelta 15. Sin hacer aumentos ni disminuciones, tejeremos 30 puntos, marcando siempre el primer punto de la vuelta. 2, 3, hasta tener 30 puntos. Vuelta 16. Repetimos 3 veces la secuencia 9 puntos y un aumento. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y el aumento. Repetiremos esta secuencia 2 veces más y al finalizar tendremos 33 puntos. Vuelta 17. Sin hacer aumentos ni disminuciones, terminaremos la vuelta con 33 puntos. Vuelta 18. Repetimos 3 veces la secuencia de 10 puntos y un aumento. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hacemos el aumento. Esta secuencia la repetiremos 2 veces. Vuelta 19. Repetimos la secuencia 9 veces de 3 puntos y un aumento. 2, 3 y un aumento. Repetimos esta secuencia 8 veces más con 45 puntos. Vuelta 20. Repetimos 9 veces la secuencia 4 puntos y un aumento. 2, 3, 4 y el aumento, terminando con 54 puntos la vuelta. Vuelta 21. Tejeremos sin aumentos y sin disminuciones 54 puntos, cerrando el último punto de la vuelta en color jade. Vuelta 22. Hacemos un deslizado y este será nuestro primer punto. Lo marcamos. Tejemos con la hebra jade para fijarla. Cortaremos el excedente de la hebra y seguiremos tejiendo hasta tener 54 puntos en total en la vuelta. En la vuelta 23 hacemos el primer punto en color jade, pero lo cerramos en color amarillo. Este será nuestro primer punto. Lo marcamos. Tejemos junto con la hebra jade para fijarla. Al finalizar la vuelta 23 tendremos 54 puntos. Hacemos la vuelta 24 y tejemos también sin aumentos ni disminuciones 54 puntos más. Cortamos hebra y cerramos con aguja. Contamos 2 puntos, 1, 2 y por la parte de atrás del punto metemos la aguja y en el primer punto metemos por en medio y sacamos. Escondemos hebra y cortamos. Ubicamos los inicios de vuelta, volteamos el gorrito y en donde está el inicio de las vueltas, ahí engancharemos el color rojo. Hacemos una cadena y empezamos a tejer en el segundo punto junto con la hebra para fijarla. 2, 3, 4, 5, hasta tener 54 puntos. El último punto lo haremos donde hicimos la cadena para así completar los 54 puntos. Cerramos con un deslizado. Hacemos una cadena y en el mismo punto hacemos un punto
otro punto que sería el segundo y hacemos un punto pero tomándolo desde la vuelta 23. Jalamos bien la hebra para que no quede doblado. Repetimos 1, 2, bajamos a la vuelta 23, jalamos bien la hebra y cerramos el punto. Así seguiremos repitiendo 2 puntos y un punto tomado desde la vuelta 23 hasta terminar la vuelta. Finalizando la vuelta, cortamos hebra, duplicamos el punto y escondemos la hebra para terminar el gorrito. Empezaremos a contar desde la punta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aquí es donde coseremos la nariz. Coseremos la nariz tomando una hebra de la nariz y una hebra del cuerpo, todo alrededor de la nariz. Al finalizar de coser la nariz, escondemos hebra y cortamos. En la fila 20, a un lado de la nariz, ahí pondremos un alfiler. Esto será nuestra base para pegar el ojito. Lo pegamos arriba del alfiler, procurando que quede cerca de la nariz. El segundo ojito marcaremos con el alfiler la vuelta 22, también cerca de la nariz. Arriba del alfiler pegaremos el ojito, quedando cerca del primer ojito. Bordamos la sonrisa desde la fila 20, desde el ojo contaremos 3 puntos, 1, 2, 3 y una fila hacia arriba, marcaremos con un alfiler. Del otro lado, desde la fila 20, contamos 3 puntos de la nariz y 2 filas hacia arriba y marcamos con alfiler. Sacamos la aguja por uno de los alfileres y metemos por el segundo alfiler, metemos la aguja y salimos por donde habíamos entrado para hacer unas mini comisuras en cada extremo de la sonrisa. Cortamos hebra y escondemos. Del ojito que quedó más alto contaremos 3 vueltas, 1, 2, 3 y marcaremos el extremo de la ceja. Después contaremos 3 puntos, 1, 2, 3 y 2 filas hacia abajo y lo marcamos. En la segunda ceja contamos 3 vueltas, 1, 2, 3 y marcamos la ceja. Contamos 3 puntos hacia un lado y bajamos 2 filas hacia abajo y marcamos. Sacamos la aguja por uno de los alfileres, metemos la aguja en el segundo alfiler, sacando una fila abajo del primer alfiler. Sacamos la aguja una vuelta abajo, metemos por el segundo alfiler para sacar el otro extremo de la otra ceja en uno de los alfileres. Y repetimos lo mismo en la otra ceja. Con un alfiler marcamos la vuelta 13. Con pintura negra haremos una línea en medio, desde la nariz hacia el alfiler. Trazaremos 2 semicírculos en cada lado de la línea para marcar la sonrisa. En color rosa dibujaremos la lengua, haciendo un semicorazón y lo rellenamos. En color negro marcaremos una línea cerca de la lengua
y la rellenamos. En color blanco rellenamos lo que queda de la sonrisa y así simularemos los dientes. En color negro rellenamos los huecos de la cejita. Ahora coseremos el bigote y pasaremos la aguja por arriba de la hebra de la sonrisa. Damos unas puntadas para fijarlo. Después perdemos hebra y cortamos. Aplicamos un poco de silicón en los extremos del bigote para que quede más abierto. O puedes darle unas puntadas. Ubicamos los inicios de las vueltas del gorrito, lo doblamos y por el anillo mágico engancharemos hebra dejándola larga, porque la necesitaremos para coser. Haremos 24 cadenas. Al terminar las 24 cadenas, cortamos hebra. Meteremos las cadenas ya sea en el llavero o en el chuponcito. Las dos hebras las metemos por dentro del gorrito para anudar y asegurarlas. La hebra más larga la pasamos nuevamente por el anillo mágico al derecho del gorrito. Coseremos las cadenas tomando los nuditos traseros de cada cadena, de un lado al otro. Cuando terminemos de coser, pasaremos la hebra por las cadenas y sacamos la aguja por dentro del gorrito. Volteamos el gorrito para perder las hebras y cortamos. Así quedaría nuestro gorrito. Ubicamos los puntos de inicio de las vueltas. Se lo probamos en la cabecita del chilito. Se lo podemos poner inclinado de lado. Cuando ya estés conforme de cómo lo quieres, entonces vamos a pegarlo o en su defecto, si quieres, puedes coserlo. Y así nos quedaría nuestro chilito. Algo de los colores que tú quieras para regalar este 15 de septiembre.